Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Оксана Александрова. Республикӑри хӑш-пӗр район ҫуракине вӗҫленӗ ӗнтӗ. Хуҫалӑхсем тӗш тырра ҫум курӑкран хӳтӗлес тесе им-ҫам сапма тухнӑ. Ял тӑрӑхӗсенчи ҫулсене юсас ӗҫ те хӗрӳ пырать. Ҫак ыйтусене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев республикӑри районсемпе хуласен администрацийӗсен ертӳҫисемпе ирттернӗ видеоканашлура сӳтсе яврӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Ен Раҫҫей инновациллӗ аталаннӑ регионсен йышӗнче Мускав, Питӗр хулисене, Тутарстан тата Калуга облаҫӗсене хыҫа хӑварса пиллӗкмӗш вырӑн йышӑннине пӗлтерчӗ. Ҫитӗнӗве пурте тӑрӑшса, тухӑҫлӑ ӗҫленипе тума пултарнине палӑртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ нумаях пулмасть Мускавра ЮТэйр регионти авиакомпани директорӗпе, пирӗн ентешпе, Раҫҫей Федерацийӗн Геройӗпе Николай Гавриловпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттернӗ. Вӗсем унта ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Мускав-Шупашкар авиарейс уҫас пирки калаҫса татӑлнӑ. Ҫураки ӗҫӗсене сӳтсе явнӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ял хуҫалӑх ҫулӗн ӑнӑҫлӑхӗ ҫурхи уй-хир ӗҫӗсене вӑхӑтра та паха вӗҫленинчен килнине палӑртрӗ. Кӑҫал агропромышленноҫ комплексне аталантарма 2,50 миллиард тенкӗ пӑхса хӑварнине каларӗ. Ку ӗнтӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан 5% ытларах. Республикӑри ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 194 пин гектар лартнине пӗлтерчӗ. Кукуруза 2000 ытла гектар ҫинче акса хӑварнӑ. Патӑрьел, Елчӗк, Комсомольски, Элӗк, Вӑрнар, Пӑрачкав районӗсем ака ӗҫӗсене планпа килӗшӳллӗн вӗҫленӗ. 14 районта тӗш тырӑна ҫум курӑкран хӳтӗлес тесе им-ҫам сапма тухнӑ. Пахча ҫимӗҫ тата иккӗмӗш ҫӑкӑра лартас ӗҫ те хӗрӳ пырать. Чӑваш Енри ҫулсене юсас ӗҫпе республикӑн транспорт министрӗ Владимир Филиппов паллаштарчӗ. Кӑҫал Чӑваш Енри 115 ял тӑрӑхне асфальт ҫул ҫитерме 156 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Вӗсенчен 50 миллион тенкӗпе Канаш, Вӑрнар, Йӗпреҫ, Хӗрлӗ Чутай, Муркаш, Пӑрачкав, Ҫӗмӗрле, Елчӗк районӗсенчи автоҫулсене юсама палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Андрей Спиридонов. Чӑваш Ен суйлава хатӗрленет. Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче республика Пуҫлӑхне, муниципалитет ертӳҫисемпе депутачӗсене суйламалла пулӗ. Ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче «Единая Россия» Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти Шупашкарта праймериз ирттерчӗ. Праймериз парти суйлавӗн пӗрремӗш тапхӑрӗ. Унта хулара пурӑнакан кашни ҫынах хутшӑнма пултарчӗ. Мала тухнӑ кандидатсем авӑн уйӑхӗнчи суйлава хутшӑнаҫҫӗ. Паянхи кун хулари 21 округра пӗтӗмӗшле 178 кандидат суйлава хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Республика Пуҫлӑхӗ 12 сехет тӗлне Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗнче вырнаҫнӑ суйлав участокне килсе ҫитрӗ. Законпа килӗшӳллӗн паянхи куна пӗтӗм политика партийӗсем илетпӗр пулсассӑн, Единая Россия политика партийӗ Раҫҫей Федерацийӗнче ирттерет праймериз тетпӗр. Суйлав пуҫланиччен кандидатсем, кам депутат пуласшӑн, ҫӳреҫ суйлавҫӑсем патне, вӗсемпе тӗл пулаҫ, хӑйсен программисене калаҫ, суйлавҫӑсене явӑҫтарса Единой России политики парти ӑшӗнчи пулса иртекен суйлав. Мӗнле калас патне, ку тӗрӗслев. Кам вӑйлӑрах кандидатсенчен, кам начартарах. Праймериз иртнӗ кун Шупашкарта 110 суйлав участокӗ ӗҫлерӗ. Вӗсенче ирхи саккӑртан 20 сехетчен ҫынсене йышӑнчӗҫ. Шупашкарта пирӗн пӗтӗмпе 43 депутат пулать. 22 Шупашкар хули депутачӗ суйланаҫҫӗ Единая Россия политика партинчен, 21-шӗ суйланаҫҫӗ одномандатный округсенче. Ҫавӑнпа та суйлавҫӑсем суйласа илеҫҫӗ ҫавсене, кам вӑйлӑрах, кам пултаруллӑрах, кам хӑйӗн программипе паянхи куна суйлавҫӑсене малашнехи пурнӑҫра тивӗҫтерме пултарать. Хулара пурӑнакансем бюллетене кӗртнӗ кандидатсене лайӑх пӗлнине палӑртрӗҫ. Кашни хӑйсене килӗшекен ҫыншӑн сасӑларӗ. Праймериз пӗтӗмлетӗвӗсем ҫак кунсенче паллӑ пулӗҫ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Муниципалитет пурлӑхне тара илекенсен укҫа тӳлемелле. Анчах та республика хысни ку енӗпе тупӑша туйсах каймасть. Ҫавӑнпа та правительство шайӗнче муниципалитетсене ҫак ыйтӑва тимлӗхре тытса тӑма хушаҫҫӗ. Ҫав тӗллеве Чӑваш Республикин пурлӑх тата ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министерствин Шупашкар хула администрацийӗн ӗҫченӗсем черетлӗ рейда тухрӗҫ. Шупашкарти Константин Иванов урамӗпе вырнаҫнӑ тӑххӑрмӗш ҫурт культура еткерлӗхӗ шутланса тӑрать. Ӑна иртнӗ ӗмӗрӗн вӑтӑрмӗш ҫулсенчех хӑпартнӑ. Малтанах кинотеатр «Родина», унтан ҫамрӑксен пултарулӑх ҫурчӗ, экспо-выставка центрӗ те пулнӑ кунта. Юлашки ҫулсенче вара ҫак ҫурт канмалли вырӑн шутланса тӑнӑ. Анчах 2007 ҫулта тара илекен предприниматель уншӑн тӳлеме чарӑннӑ. Паян вӑл 3 миллион ҫурӑ тенкӗлӗх парӑма кӗнӗ. 2014-мӗш ҫулччен Ленин проспекчӗпе вырнаҫнӑ тара илнӗ 35-мӗш ҫуртшӑн арендатор вӑхӑтлӑ укҫа тӳлесе пурӑннӑ. Анчах кӑҫалтан вӑл бюджета укҫа хывма пӑрахнӑ. Шупашкар администрацийӗ ҫак ӗҫсемпе арбитраж судне тухса килӗшӗве татнӑ. Кивҫене кӗрсе кайнисемпе пуринпе те ҫирӗп ӗҫлӗҫ, предпринимательсенчен укҫана шыраса илӗҫ. Хула пурлӑхӗсене вара урӑх коммерсантсене сӗнӗҫ. Тӗслӗхрен, 2014-мӗш ҫулта патшалӑх пурлӑхне тара парса республика бюджетне 590 миллион ытла тенкӗ укҫа хывнӑ. Шупашкарти 37-мӗш шкула ҫӳрекенсем вӗренӳ ҫулне савӑнӑҫлӑ хыпарпа вӗҫлерӗҫ. Вӗсен тинех бассейн хута кайнӑ. Тӗрӗссипе каласан, ӑна 40 ҫул каяллах тунӑ пулнӑ. Анчах та вӑл никама та йышӑнма юрӑхлӑ пулман. Юсав ӗҫӗсене тин вӗҫленӗ. Шупашкарти 37-мӗш шкулта вӗренекенсен йышӗ пин ытла. Микрорайонти ачасем туслӑ пурӑнаҫҫӗ, спорта юратаҫҫӗ. Акӑ канмалли кун та вӗсем хӑйсен ӑсталӑхӗпе хӑнасене паллаштарчӗҫ. Кам-тӑр тинӗс чӑххи явӑлтать, тепри ушу енӗпе ӑмӑртать. Теннис тата ытти вӑй юратакансем те ахаль тӑмаҫҫӗ. Ҫӗнӗ бассейнпа паллашма ачасем ҫеҫ мар, вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансем те чылайӑн пухӑннӑ. Аслӑ ача Кошкин Константин вӗренет. Килес ҫул кӗҫӗн хӗрача Соня та ҫак шкула пӗрремӗш класа килет. Паян пирӗн микрорайонта пурӑнакансемшӗн, шкулта вӗренекенсемшӗн, вӗрентекенсемшӗн тата микрорайонта пурӑнакан пур ашшӗ-амӑшӗн те пысӑкран та пысӑк, хаваслӑран та хаваслӑ уяв. 40 ҫул хушши ӗҫлемесӗр тӑнӑ бассейна паян хута ячӗҫ. Ҫакӑншӑн пирӗн ашшӗ-амӑшӗн, пирӗн ашшӗ-амӑшсен шкул директорне Римма Александровна Соснована тата хула канашӗн депутатне Ирина Всеволодовна Клементьевана тав сӑмахӗ калас килет. Вӗсем тӑрӑшнипе тата хула канашӗ пулӑшнипе, республика Пуҫлӑхӗ пулӑшнипе 5 уйӑх хушшинче ҫак бассейна юсаса ҫӗнетсе хута ячӗҫ. Шкул директорӗ ачасем умӗнче панӑ сӑмаха тытнӑшӑн питӗ савӑнать. Саккӑрмӗш ҫул вӑй хурать вӑл кунта. Шупашкар администрацине депутатсен пухӑвне тав туса пӗтереймест. Пӗр шухӑшлӑ, пӗр кӑмӑллӑ пулнине ним те ҫитмест-ҫке. Ачасем пирӗн пуласлӑх пулнине кашниех ӑнланни малалла та тата тӑрӑшуллӑрах ӗҫлеме хавхалантарать тет вӑл. 10 миллиона яхӑн укҫа уйӑрса панӑ. Чӑнах та ӗнтӗ паян, паянхи кун эпир уже вӗренӳ ҫулӗ вӗҫленсе пырать. Вӗренӳ ҫулӗ тепӗр вӗренӳ ҫулне 2015-мӗш, 16-мӗш ҫула сентябрь уйӑхӗнче пуҫласа ярасшӑн ачасене виҫҫӗмӗш урок, физкультура урокне ҫакӑнта ишмешкӗн. Кунта ӗнтӗ пирӗн шкул ачисем анчах ишмӗҫ. Пирӗн шкул ҫумӗнче тата питӗ нумай шкулсем. 20-мӗш шкул, 17-мӗш шкул, 47, 49, 22-мӗш. Вӗсем те хӑҫан 37-мӗш шкулта шкул бассейнне хута яраҫҫӗ тесе ӗмӗтленсе тӑраҫҫӗ. Ҫакӑ пирӗн микрорайон, пӗчӗк микрорайон ӗмӗтленнӗ ӗмӗтсем пурнӑҫланчӗҫ. Канмалли кунсенче Шупашкарти саккӑрмӗш кинофестиваль хӑйӗн ӗҫне вӗҫлерӗ. Филармони залӗнче конкурсра мала тухнӑ фильмсен авторӗсене чысларӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те унта ҫитмесӗр юлмарӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш ҫӗрӗн хӑнисене сывлӑх сунчӗ. Куракансем Раҫҫей тата ют ҫӗршыв киноискусствин аллӑ ӗҫне хаклама пултарнине пӗлтерчӗ. Профессионалсен фильмӗсем ҫамрӑк ӑрӑва гражданлӑхпа патриотизм тӗлӗшӗнчен аталантарма пултарнине, аслисене хисеплеме вӗрентнине каларӗ. Киноискусствӑра гражданлӑхпа патриотизм темине ҫутатнӑшӑн ятарлӑ парнепе Рамиль Салахутдинов режиссера чысларӗ. «Шурӑ-шурӑ каҫ» фильм режиссерӗ Шупашкарта чи тимлӗ куракана тӗл пулнине пӗлтерчӗ. Сахал йышлӑ халӑхсен фильмӗсен конкурсӗнче «Чи лайӑх дебют» номинацире Рустам Рашитов режиссерӑн «Айсулу ӗҫӗ», хӗрарӑм сӑнарне философилле уҫса пани диплома «Хурло» фильмри Рузалия Зайнуллина тивӗҫрӗҫ. Ку ӗҫе Чӑваш Республикин режиссерӗ Марат Никитин пурнӑҫланӑ. Ӑнах «Чи лайӑх режиссура» номинацире чысларӗҫ. Юлия Галиутдинова «Сӑмахӑмсене ҫил илсе кайтӑр» фильмра анне сӑнарне витӗмлӗ уҫса панӑ. Ӑна Айнур Аскаров режиссер ӳкернӗ. Ҫак фильмах «Чи лайӑх сценари» номинацире мала тухрӗ. Чӑваш Республикин тепӗр ҫӗнтерӗвӗ Владимир Синяевӑн «Куратор» фильмӗ. Унти тӗп сӑнара калӑплакан Ростислав Григорьев актерӑн «Чи лайӑх ӗҫӗ» номинацире мала тухрӗ. Чи лайӑх оператор ӗҫӗ номинацире «Пурӑн» фильма ӳкернӗ Батыр Цыбиковпа Сергей Жапов ҫӗнтерчӗҫ. Чи лайӑх кинофильмӗ Гран-прие Якути режиссерӗн Степан Бурнашовӑн «Пӗрремӗш юрату» фильмӗ тивӗҫрӗ. Вера Глаголевӑн «Икӗ хӗрарӑм ӗҫӗ» куракансем чи килӗштернӗ фильм парнине илчӗ. Рамиль Салахутдинов режиссерӑн «Шурӑ-шурӑ каҫ» фильмӗ прессӑн ятарлӑ парнине тивӗҫрӗ. Интернет-блогерсем Нигина Сайфуллаевӑн «Мана мӗнле чӗнеҫҫӗ» кино ӗҫе суйланӑ. Кӑҫалхи Шупашкарти халӑхсен хушшинчи кинофестивалӗн гран-прине ҫак ӗҫех ҫӗнсе илчӗ. Пӗтӗмӗшле кинофестиваль вӑхӑтӗнче 110 мероприяти иртрӗ. Вӗсене 15 пине яхӑн ҫын хутшӑнчӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Александр Гаврилов, Андрей Спиридонов. Ҫак кунсенче Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче шкул ачисен «Шанӑҫ» фольклор фестивалӗ иртрӗ. Ӑна Константин Иванов ҫулталӑкне халалланӑ. Пирӗн республикӑра тӑван чӗлхе пӗлтерӗшне ӳстерес тесе ҫитӗнекен ҫамрӑк ӑрӑва халӑх сӑмахлӑхӗн кӗвви-юррин пуянлӑхне ӑша хывма вӗрентес тӗллевпе чылай мероприяти ирттереҫҫӗ. Ҫак кунсенче Чӑваш патшалӑх университетӗнче иртнӗ «Шанӑҫ» фестиваль та ҫакна ҫирӗплетет. Фестивалӗн тӗллевӗ ачасене пӗтӗҫтересси, шкул ачисене фольклора явӑҫтарасси. Пирӗн пата килекен ачасем хӑйсен пултарулӑхӗпе пире савӑнтараҫҫӗ, ҫав вӑхӑтрах хӑйсемпе танӑш ачасене курса малалла ӗмӗтленеҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ. Фестиваль пӗрремӗш хут 2011 ҫулта уҫӑлнӑ. Кӑҫал мероприятие хутшӑнакансем хушшинче пилӗк ушкӑн пулчӗ. Муркаш районӗнчен виҫӗ пултарулӑх ушкӑнӗ килсе ҫитрӗ. Ҫавӑн пекех Шупашкарти 19-мӗш шкулпа 55-мӗш шкул ачисем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Паянхи тата пысӑк чыс пирӗн ҫакӑнта аслӑ заведенинче эпир илемлӗ ҫуртра, ҫуртра, керменре эпир паян тивӗҫлӗ тесе капӑр хамӑр тивӗҫлӗ хатӗрлесе, тивӗҫлӗ хамӑра кӑтартса юрӑ-ташӑпа савӑнтарасшӑн, кӑтартасшӑн хамӑр вырӑнти, хамӑр вырӑнти тури чӑвашсен, тури чӑвашсен Муркаш тӑрӑхӗнчи юррине, ташшине, кӗввине. Пӗр питӗ ҫӗкленӳллӗ, кӑмӑллӑ. Жюрие чи пултаруллисене суйлама ҫӑмӑлах пулмарӗ. Уява килнӗ кашни коллектив хӑйне евӗрлӗхӗпе уйрӑлса тӑрать. Ҫамрӑксем чӑваш халӑхӗн ҫепӗҫ юррипе, илемлӗ тумӗпе, вӑййипе, ташшипе, янӑравлӑ кӗвви-такмакӗсемпе савӑнтарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олег Цыпленков. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче ӳкекен ҫӑлтӑр черетлӗ курав уҫӑлчӗ. Ӑна Сергей Кадикин скульптор ҫуралнӑранпа 65 ҫул ҫитнине халалланӑ. Куравра унӑн пултарулӑхӗпе туллин паллашма май пур. Сергей Кадикин Ленинградра ҫуралса ӳснӗ пулин те Чӑваш Енӗ ӑна каялла тӑван несӗлӗсем патне туртнӑ. Анчах Сергей Николаевич ӳнер тӗнчине музыкӑна пула уҫать. Малтан вӑл Шупашкарти музыка училищине скрипка класӗнче вӗренет. Унтан 1967 ҫулта ӳнерпе графика факультетне вӗренме кӗрет. Ҫавӑнтах вӑл пулас мӑшӑрӗпе, Людмила Ивановнӑпа паллашать. Ӳнершӗн паллӑ ӗҫӗсенчен пӗри – Сетнерпе Нарспи скульптура. Ӑна вӑл ятарласа чӑваш классикӗн тӑван тӑрӑхӗнче, Слакпуҫ ялӗнче тапса тӑракан ҫӑлкуҫ патӗнче вырнаҫтарнӑ. Ӑстаҫӑ йывӑҫпа, тимӗрпе тата тӑмпа самай кӑсӑкланнӑ. Ал ӑсти яланах ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ меслетсем тупса хӑйӗн пултарулӑхне аталантарнӑ. Унччен вӑл шамотран туман япала ку Переславль Заяцкинче ытти художниксенчен вӗренчӗ вӑл шамотран тума. Ҫавӑн пекех маҫтӑр пултарулӑхӗнче тӗн теми те палӑрса тӑрать. Ӑна вӑл тӗрлӗ енлӗн уҫса пама тӑрӑшнӑ. Унӑн пысӑк ӗҫӗсенчен пӗри Ҫветтуй Николай скульптура. Ӑна валли ӑстаҫӑ туя хатӗрленӗ пулнӑ, кайран ӑна ятарласа тӗне кӗртнӗ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Александр Петров. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.